To hello guys, chini matri bwsa bai Kokborok album khaitini. Ajkal mokol bai nukgo tei khunju bai khwnamani. Wansukya khoroksa bwrwi Debbarma. Obo hai famous wngjak nayok rok bai album ma khai hwnkhe se bo tamo wngkha saida man. O bwrwi risa bai, langa bai, mala bai. Nokhra bwskango khumkai naithotok wngjak hai pura wngjak. But o bwrwi logi nayok no sab saida man. Hai. Abo da nayok? Ma, nayok bang bai thabra phungsa ri gwdana khekjak hai tam khekjak abo. Hai pano o tik toloni tisum le. Risa bai, tak borok bai, bose. O khangraja yale buini musuk goino kichik borok tong. Borok tong hwnwi rwtugwi thani hai se wngwi tongo bini dehar bo. Mo wainsa no. Tamono mwchangjagwi, tamono chajagwi. O ma bose o album ni hero don number one phu. Iko, bono o album director sabo wngkha no pa. A director ni bini bom tom belai kaham le. Phai de, kok kwbang sai kwrwi, boni acting, boni dance rokno nai nai laino. Bongni album ni title tamo hinwi swijak. Boroi chajaknai naithok da swikha, bwrwi naithok da swikha. But boroi da hwnwi bwrwi da hwnwi ang confused. Tabuk no chwng Google o habwi search khe nainai. Borokni video ni title boroi da na bwrwi. Tabuk hwnkhe ang bwrwi hwnwi search khe naimani. Hai phano chwng answer mankha boroi chajaknai. Bakhino belai norok. O video ni je title swinai. Dek toloni tisumo koprok maya jat swikhe ta. Aboni bagwi no to bwrwi naithok da swikha, boroi naithok da swikha, ang confused. Mo bwrwino tamo naithokjagwi, tamo mwchangjagwi. Hai bo bwrwi khe naikhe ma kha no. Mo bwrwi mwkhang to pura mumati no sojak. Khwnadi bwrwi nono o video o nwng naikhe wngwi ma phano but. Iko o nayokni logi o nwng naikhe wngwi phunugwi mankha hwnkhe. Hai phano khoroksa nwng wansa bai album khainai bwrwi. Bahai khe le nwng popular nayok rok bai chance mana ba. Pua. O se mwtai hai bwswk. Bongni video ni left side ni bwrwi hwnkhe to. Bwkhani bara khe ratwi le khwsio lipstick kwchak jat phultwi rwi. Korea ni naiki hai se wngwi ma tongjak no. Bongni video ni right side ni bwrwi hwnkhe to. Wansugwi tongkha na, hwnkhe to Japan ni bwrwi se hinwi. Hai rok hinwi norok wansugwi tongkhe to ma phani kono khnai khe manwi yongla hamai khe. O khorok tam phlik tirok. Norok ni life aswk se norok album khainani sok hwnkhe. Debbarma chwla famous, popular wngjak rokno khe norok nugwi liya haja. O khorok tam da nokni don number one hero. Hai, tongre, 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 boni video ni left side ni a chwla tam Debbarma hai se. Oi, hai, nukha buini kini kwcharo aro tam wakhalo theng theng wngjak hai wngwi tongsa. Butei khoroknwi se wainsa je nukha aro sasing tam khai tong no. Tei a khorok tam bwrwi rokno to, bo type ni borok nukhe naikhe rok chance rwkha ang tabuk maliya. Oh my yo, hai. Nwngno o video ni naikhe wngna ble. O, nini mwkhang kisa tamo salio no sori tongkha sa. Nwng kaisa boroi naithok. Boni gansi norok khna khna le nwng kaisa boroi naithok rok phu. O wansa. Bwrwi hindi bwrwi bwrwi. Boroi phu boroi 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 ye kaisa song hai. साला तुम लोग के song सुन के मेरा दिमाग खराब हो गया। फिर से ऐसा song बना के album video shoot मत करो यार। तुम लोग के boroi boroi song सुन के मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा खराब हो गया। Pua, tabuk le boni album video paikhe phu. So hwnkhe norok naina mankha Debbarma bwrwi chwla wansa khlaiwi boni music video no. Jesa phano boni video o gan kaham wngwi tongdi, jesa phano boni video background kaham wngwi tongdi, jesa phano bwrwi naithok chwla naithok wngwi tongdi ba. Tokha bai bogono thepoi tori khe borok mwna mwchang lai ba. Borokno jesa phano milina bagwi try khalai je kuphur bai kosom mide mili ba. Ayoi, ono tongthogo. I hope video bo kaham nwngnai norok nugwi mannai. Ao video to nugwi hwnwi maya nugwi phaikhe hai phano. Tokha bai bokol da tai mili siba. Video rok khai to kaham no hai phano nwng se hamya. Akon chwng hwnwi tai tam khaisina hwno norbo wansuk bai biya video khaiwi upload khai khe hwnkhe ba social media ro chwng nukha hwnkhe ba bara chwng bai roast khaisi chwnai je bwle. So hello guys. Dal bai tei mairum sapuljak boni music video rok no nugwi. Norok tamo wansuk comment khai sadi. Hwnkhe tini video aswk swngnai. Goodbye.